Maɛlic a Dda Muḥend, zemreɣ ad d-hedreɣ akka ciṭuḥ ɣef JSK xerṣum dqiqa neɣ snat? Bien sûr, bien sûr, ini-d d acu i tettwaliḍ, d acu i tettwaliḍ, Ben Chixa, d acu i tettwaliḍ. Asawaḍ ɣur-k. Tarbaɛt n la JSK, ayen akken iɛeddan. Lmatch-nni n Beskra, l'USMA, irkulli. Nwala tawaɣit i xeddmen daxel stade les défenseurs, nwala les vides, nwala aṭas n leḥwayeǧ. Oui. Mais après si lmatch-nni n Xencla, Xencla dagi, umbeɛd ruḥen ar Beskra, wwin-d l'USMA, quand même trois matchs ur tencaissi ara. Bien sûr. D ṣṣeḥ ur tmarka ara aṭas di les trois matchs-agi, tmarka sin. Tesɛa deux victoires, match nul. Deux victoires, match nul, quand même, ça va. Absolument. Nekkini lliɣ di lstad akked, contre l'USMA wwiɣ mmi yid-i. Safi, lɣaci walaɣ yeffeɣ-iten akk leɛqel, 0-0, nniɣ-as ur ken-yetteffeɣ ara leɛqel. Tamezwarut tagi contre tleɛb d l'USMA d'Alger. Ajwar aneggaru deg-sen yettaɣ 600 melyun. Ajwar aneggaru. D ṣṣeḥ. Safi, lmatch yusa-d équilibré, d ṣṣeḥ ixuṣ-aɣ lbit. Ad nawi 3 points, nesselḥeq tili 15 points, tili aql-aɣ ass-agi 15 points. Xas akka tella, ad qqimen trois matchs ur leɛben ara, maɛlic, s 15 points ad d-repreniḍ akken ilaq lḥal. Oui. Acu maɛlic. Acu ttmuquleɣ kan yiwet lḥaǧa tamecṭuḥt ɣef Ryaḍ Budebbuz. Budebbuz mačči d akrah i t-kerheɣ, neɣ diri-t, neɣ d meilleur joueur, ṣṣeḥ. Ma anda xedmen l'erreur tameqqraḥat, qrib ad tebdu championnat, mazal 3 jours, wwin-t-id. Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend? Wwin-d joueur yexdem, xedmen trois stages, tfehmeḍ-iyi-d a Dda Muḥend, xedmen trois stages, ilɛeb les matchs amicaux, ilɛeb kullec, iprépari Ben Chixa l'équipe-ines, après yekcem-d, iperturbi ciṭuḥ l'équipe a Dda Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wagi c'est un élément, d ṣṣeḥ. Parce que keččini tura ad d-yas Budebbuz aneggaru, ad tekkseḍ Ɛemric, ad terreḍ Ɛemric ar lbon, ad terreḍ Lḥemri, ad terreḍ wayeḍ, donc widak nitni ɣer-s yettruḥ lḥal. Oui, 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 absolument. D ṣṣeḥ. Yerna les résultats ad nwali daxel stade, tikli ay ileḥḥu, ur la yettqazam ara, ur la yettkravaci ara, les duels yettruḥu ara ɣur-sent. Mazal ur yekcim ara mliḥ deg winnat. Yarḥem waldik, yarḥem waldik. Mi diɣenni, ma yella ur t-id-skecmen ara, llan wiyaḍ ad ttɛeggiḍen, ad k-inin acu ɣef ur t-id-skecmem ara, tettxelliṣem-t ala d wiya, ya meɛna ur tesleɛbem ara. Wama sken lweqt s leɛqel, neɣ xaṭi? D awal lɛali a Dda Muḥend, d ṣṣeḥ. D wagi i lproblème. D'ailleurs ma twalaḍ contre l'USMA. Amek yexdem Ben Chixa? Amek yexdem? Yesleɛb-it la mi-temps, yessufeɣ-it a Dda Muḥend. Voilà. Iwala le rendement ixuṣ, ama tura ma steɛfun aggur-agi, parce que aggur-a steɛfun, ur leɛben ara CRB, ur leɛben ara Lbiyeḍ, ur leɛben ara Ṣṣawra. Donc, c'est un problème, amek tura tagi bezzaf. C'est un problème, oui, d ṣṣeḥ. C'est un problème. C'est un problème. Umbeɛd asmi ad uɣalen ad leɛben, chaque semaine ad leɛben deux matchs. Bac ad sen-reprenen les matchs d retard-nsen. Oui, ad tẓeyyer fell-asen diɣenni. Ad tẓeyyer fell-asen. Tura, ccɣel-agi ad yuɣal ar Ben Chixa akked les dirigeants, akkagi. Ilaq ad d-afen, Ncallah kan tura Budebbuz ad d-yuɣal ar laṣel-is. Atan ass-agi Delort imarka deg winna di Lbiyeḍ. Oui, twalaḍ. Ur tbiɛeɣ ara, wala ma tbiɛeɣ Lmuludiya, ur tbiɛeɣ ara. Donc, awa, kina Dda Muḥend, ttabaɛeɣ kullec. Aba d lɛali, ihi, ilaq ad tiliḍ d correspondant-nneɣ. Ad tawiḍ akka les matchs n JSK, les matchs n JSK akk jamais ten-ratiɣ. Ilaq Nurdin, yak, ur ɣliṭeɣ ara, d isem Nurdin, yak. Nurdin, nekki Nurdin si Lwad Ɛisi. Nurdin Lwad Ɛisi. Nniɣ-ak, Nurdin, ilaq ad ttabaɛeḍ akkagi, puisque ttabaɛeḍ les autres matchs akk, ad ɣ-d-takeḍ un compte rendu. Ad k-d-ssawaleɣ a Dda Muḥend, tella yiwet teqcict daɣen teɛǧeb-iyi, tessawal-ak-d si Bwira waqil. Oui, oui. Wala, d ṣṣeḥ, tella tilelli daɣen i tettabaɛ mliḥ football. Teqseḥ ciṭuḥ ɣef les joueurs n la JSK. Neɣ a Dda Muḥend? Neɣ teqseḥ ciṭuḥ ɣef les joueurs n JSK, mi d lḥeqq-is. C'est comme ça, hein, akken qqaren, les supporters, akka a Dda Muḥend. C'est parce que tḥemmel mliḥ la JSK, donc, ilaq, tḥemmel, aql-aɣ nḥemmel-itt akk. Oui. D'ailleurs, jamais tleɛɛeb ur nwala ara lmatch ama di berra, ama di Tizi Wezzu, ntabaɛ-itt. Oui, oui, oui. Ṣafi, nekkni ɣer ntabaɛ les matchs-agi nniḍen bac ad nmuqel, ad nmuqel, ad nkumpari ɣef JSK, fehmeḍ? Niveau-nsen akkit, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Teɛna-yaɣ temsalt a Dda Muḥend. Absolument. Balak ad d-tiniḍ awal diɣenni ɣef yiwet lḥaǧa, ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, rebɛa snin ayagi ideg i ɣ-yeǧǧa, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. D acu ara d-tiniḍ fell-as, ma tessneḍ-t, ma temlaleḍ-t-id, ma Acu ara k-d-iniɣ ɣef Muḥend Crif Ḥanaci, bon, aql-i lwadi si ɣas abrid n Larebɛa, bon, kif kif aql-aɣ d atmaten, nekkni nettabaɛ tira axaṭer. Oui, oui, oui. Zedɣeɣ ukessar-agi lǧiha-agi akk n laẓu. Mi tenniḍ a Dda Muḥend Ḥanaci, nekkini asmi akken llant trois coupes de CAF-nni. 2000, 2001, 2002, i tlata. Lliɣ meẓẓiyeɣ. Lliɣ meẓẓiyeɣ, sdiplasiɣ ɣer Lezzayer, ttruḥuɣ ttferriǧeɣ-ten, mi ma waliɣ Ḥanaci daxel stade, ixeddem-d lkuraǧ mliḥ, mliḥ i les joueurs. Wallah, da. Yessen ad Ah oui, ah oui, ah oui. Ah oui, yessen, yessen. Les derniers temps-nni, les dernières années-agi, wagi yeffeɣ kan dayen meqqer, yeɛya, xeddmen-as la pression, ayen tfehmeḍ a Dda Muḥend. Ih, umbeɛd dayen, lɛebd ma yili yettimɣur, meqqer. Yernu yuḍen cwiya, donc, Ya ṛḥem waldik, yuḍen, yuḍen, ikemmel-as wayenni. Mais quand même, yewwi-d di la JSK aṭas n leḥwayeǧ, neɣ xaṭi? Même le stade-agi, le stade-agi Ḥusin Ayt Ḥmed, d netta i yewten ɣef ṭṭabla bac yewwi-t-id. Llant les vidéos-ines a Dda Muḥend, iruḥ ɣer umkan im akken yella d aɛerqub. Twalaḍ? Amkan yella d aɛerqub, iruḥ ɣer dinna, ini-as bi idnillah, amkan-agi ad yuɣal d stade, ad d-ruḥen yakk le monde ad walin les matchs dagi di Tizi Wezzu. Twalaḍ? Eh ben, yessaweḍ-it Rebbi. Oui, yuɣal atan yuɣal ayen akken i d-yenna, ass lḥedd ad telɛeb l'équipe nationale deg-s. Voilà, yessaweḍ-it Rebbi lmerɣub. Yessaweḍ meskin, acu ur s-yeḥdir ara, fell-as yeɛfu Rebbi. Oui, akka tura lmijal yettawi, ad d-ifk ṣṣber, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Voilà. Ukud ad ssawḍeɣ ṛṛeḥma mliḥ mliḥ i deux supporters-nni yemmuten, yiwen n Bab Zzewwar, yiwen n Ɛin Benyan, fell-asen yeɛfu Rebbi. Yerḥem Rebbi. Oui. Amecṭuḥ-it, Nasim akked Raḥim, fell-asen yeɛfu Rebbi, msakit, wellah ass-nni mi akken i ten-meḍlen, yuɣ lḥal d ageffur mliḥ mliḥ, dɣa ur diplasiɣ ara, nniqal ad ruḥeɣ ɣer lǧanaza ar Lezzayer. Yuɣal ur zmireɣ ara. Maɛlic, tura l'essentiel-nni n bnadem, voilà. Voilà, fell-asen yeɛfu Rebbi. De toute façon, ncallah, JSK, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ a Dda Muḥend. Akka tura ur telli ara catastrophe neɣ acu, attan normal, attan 13 points, attan iwsawen, y a pas de problème, ilaq ara d-qelqen mliḥ mliḥ lɣaci. Absolument. 90% les joueurs beddlen akk par rapport ɣef yilindi, tfehmeḍ? Donc ilaq lweqt. Ilaq lweqt a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, ahat llan ugad ad d-yessiwlen. Ba, tanemmirt-ik a Nurdin. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ar tikkelt nniḍen. Ncallah. Ar tikkelt nniḍen. Ncallah, tanemmirt. Ad wen-ttakeɣ akk sslama a Dda Muḥend, bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik, tanemmirt, Nurdin. Ṣaḥit. Aya, bqa ɛla xir. Bslama.